Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom niam tsoom txiv tag nrho. Hnub no ces kuj yog hais tias Yaj Kim tuaj mus ua teb ces tsaus ntuj ces Yaj Kim los mus txhom qav na. Yaj Kim coj peb mus txhom qav hmo ntuj seb puas muaj qav li cas na. Kuj yog tias rab qav yog no tus puag pem hav zoov xwb, ces nrog Yaj Kim mus txhom qav seb puas muaj li cas na. Tab tom ntub teeb no. Nej ho caum caum pais kab qav thiab na. Ib tug qav ntawd los nrog tej laus Yaj Kim tuaj kab qav. Wb ob leeg na. Wb twb txhom lawm ib nyuag qho thiab ntau tsawv tab sis tab tom ib lus tawm tab sis ntuj los los nag ces wb ho tsis tau thaij rau nej sawv daws tau saib na. Tub ib tug koj thiab tub. Ib tug qav nyob ntawd na. Saib twb puas laib. Saib ho. Nej ho caum caum ua siab ntev saib tej laus Yaj Kim wb kab qav los txhom qav hmo ntuj thiab. Peb Hmoob toj siab ces tsis muaj dab tsi noj ces txhom tej qav no mus noj xwb na. Ib tug loj loj koj los. Ib tug qav loj loj ntawd thiab. Tej no cov neeg tsis tau kab, yog cov neeg kab kab mas ces tsis muaj. Los tiag, ram kuv los ze tso. Tom no kuv los kom ze zog tso. Ib tug qav tiag ntawd thiab. Loj kawg yom. Pom. Laib nyuag qho. Ib tug pem koj, ob tug nkaus. Ib tug nyob koj thiab. Saib hauv koj, tab pom ib tug nyob koj thiab tab sis. Thiab txhom tus saud ntej. Txhom tus nyob saum koj ntej. Qav tseem seej seej tsawv, qav tsis tau quav. Ces muaj qav kawg thiab os. Puag ta wb txhom puag nrad ntuj los nag ces wb thaij tsis laib rau nej saib. Ces tsam no ntuj ho tu nag thiab ces wb los thaij me ntsis rau ib tsoom phooj tsoom ywg nej sawv daws tau saib na. Txhom. Muab los kiag. Mam kab pais saib puas muaj. Ntuj los qhov tu nag xwb na ces tej nplooj lwg no ces lub nag li. Xov loj kab kom yog dej me me tsawv. Ib tug pem los, yog ib tug qav nyob puag pem na. Nkag xwb mos. Saib tej laug Yaj Kim pais txhom qav no rau na, ib tug nyob hauv no thiab. Laib, puas loj heev? Tsis loj heev li. Dej me me thiab ces xyov puas muaj qav li thiab lauj. Nej ho ua siab ntev caum caum. Ha, ib tug koj los? Ib tug loj ntawd los? Ib tug qav loj loj dhia hauv. Nyob saum no yom. Dhia no ploog hauv, qav loj loj. Ib tug loj kawg los? Ntawd thiab na. Qav tseem seej seej tsawv, tab sis yog yus chwv nws ces nws tsis kam tawm li. Laib kiag, laib dua. Loj kawg li no. Tus dhia hauv pas ko loj kawg. Xa dej ploog los hauv. Puag ta wb tsis nco qab thaij thiab ces, puag ta wb ho tsis nco qab thaij ces wb twb ho txhom lawm nta no thiab. Ces wb tuaj txog nrad ces xwm kws tias, koj twb ib leeg txhom xwb ces kuv muab xov tooj rau kuv thaij koj txhom qav rau ib tsoom phooj ywg nej tau saib hmo ntuj seb zoo li cas no na. Ces kuj tsis pom tseeb tsis tsawg thiab tab sis nyob ces coj saib, kuv xob wb txhom qav hmo no seb laib ntau npaum li cas na. Kuj yog tias thaj tsam ib lus tawm ob lus yom. Nyias laib ob lus qav na thiab na. Xeem hnab tsaj ntsuab ntim qav. Kab pem koj saib puas muaj. Teeb los plam kho rau. Ub, tsis nco qab pom tus hauv, nyob hauv lub pas no es. Dhia loj kawg nyob tim no dhia rau hauv. Ib tug tawm koj los nws koj yog ob tug los. Ub, tawm kiag hauv kuv yim teeb hauv tab sis tsis pom. Yog rub laib mas rub mas pom tab sis yog ploj dua ob tug los. Ploj dua ob tug dua. Nws ploj nws, ua yog tej thaum ces kuv kab teeb kuv ces tsis pom koj li. Yus, ib tug qav nyob puag tim no. Ib tug qav nyob kiag ntawm hauv no. Dhia no ploov hauv thiab. Peb tug nyob ua ke hauv lub pas no. Ces nkag qhov thiab. Noj no nws ntxhov ntxhov ces nws nyob es siab siab puag tim ntug. Lub cub dej no ces nrog nrog nws tsis pom. Koj pum los? Mas kab saum tej no puas muaj, puas pom? Nkag qhov thiab. Tam no ces wb kuj yog tias txhom txhom qav tuaj txog puag pem hauv dej no ces wb yuav rov qab mus, wb yuav rov qab mus kab cov uas tag wb txhom txhom tsis laib nrad ces wb yuav mus kab puag nram ub ntxiv na. Es rov qab caum caum saib wb kab nqis hav no nrad seb ho puas pom li cas. Saib wb mus txhom tau no cia seb yuav coj mus muag los yuav coj mus ua noj mam tsom tsom rau nej saib na, wb mus txog tsev mam rov qab tsom rau nej saib seb ho tau ho ntau. Tub dawj tus no zoo os. Dawj tus qav no zoo. Tsaus tsaus ntuj tej thaum tsaus tsaus ntuj los nyob lub qab zeb ko kiag, nyob lub qab zeb no. Thab rawv, coj pem no koj dawj sab nrad kom pom tus qav. Tus qav nyob lub qab zeb no. Ub, nkag qhov, qav nyob hauv. Ub, ploj lub qhov kab pum koj. Nyob lub qhov kab pum hauv. Ploj hauv. Nws tawm no. Thaij puas laib li, thaij puas pom qav tawm li lauj. Me me ces kav liam. Tsaus tsaus thiab ces tej thaum kuv kab teeb rau tej yaj kim ces twb tsis pom nws, tej thaum kab rau kuv ces twb tsis pom nws thiab. Ub, qav rov qab tawm puag lug tid ub. Ob tug diam, ob tug qav tawm ntawm lub pas qub no no si. Ua, tau me kuv nqis dej tso. Ploj ntais khau raj xwb. Ploj rau lawm. Tshuav tus tid thiab no. Tus tid los xyov txhom puas laib. Ib tug puag tid, puag tim kuv yeem teeb no kiag tab sis xyov txhom puas laib li lauj. Nyob qhov niag tsis txhom li. Dim dua thiab. Tsis laib. ib niam ne, tsis muaj ntoo ntawd tab hauv pleev tes, muab los. Tej hav zoov no loj kawg nkaus li. Ceg khaub ceg ntoo mas poob rau qees, tib tib ruaj ruaj pem saum tej no. Ceg khaub ceg ntoo, cov ntoo no ces lawv hlawv teb los ces kub hnyiab rau ces nws cua loj ces poob poob. Tsis muaj li. Tsis muaj qas ces ntshe wb yuav mus tsev xwb lauj. Yog tias leej twg kab li cas ntxiv mas rov qab tsom rau nej saib na. Kuj yog tias kuv coj qas cov no sab sab thiab ces xyov yuav mus tsev los yog mus kab ntxiv kab ntxiv los mam rov qab tsom rau nej saib dua na. Ua tsaug nej caum saib wb thiab os.